Tanawa, tanawa. Tanawa gud si mama nako. Nasamad ang tiil ni mama. Tanawa gud na. Tanawa gud. Oh. Ano? Tanawa be. Narugo na gina. Narugo na gina. Munsa man na. Narugo. Unya munsa man na. Mama lego. Ayaw mama. Dili man mamatay, tiil ra man na. Tiil ra man na. Dugo lang man na. Samad ra man na. Ano si Resibon? Hila kay. Samad si mama. Sandayin ko kuya lang. Ano hilak man ka? Ano man? Isang ano hilak man ka? Bebe, ano hilak man ka, be? Ano man? Kay? Mama demon ko. Dili mamatay. Uy. Mama demon. Dili man, boy. Mama telog ko. Dili, itiil raman na samad lang.